El dueño de este gato se le olvidó y lo dejó debajo de la mesa. Al poco rato llega un señor y se sienta y pide una hamburguesa. Sorprendido escucha un sonido, pero no se da cuenta. Está sentado comiéndose la hamburguesa cuando de repente se le cae un trozo y le queda cerca. El gato lo mira sorprendido, pensando, diciendo. Llega la camarera y le dice: Señor, no puedes tener animales aquí adentro. Entonces el señor reacciona y pasa lo siguiente. El señor se levanta, baja la cabeza y ¿qué crees que vio?